Zindabad, zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Vacancy kedo ke 800 plus. La 800 plus netum non prapjin pen non advertisement pipo, athe nangtum ta chinilo nangli ke KSA maiphu. Je non ke teachers appointment piji pulote TET teacher atum si pi nangji. Hala advertisement pipo, latum aphansi ako interview hangpo, laso apotsi ilitum interview mesen pulote alangtum aphansi appointment pipo. Ete Right to Education Act Parliament along pass det pen aphi abang ke lake TET nangvekji lapen ke lecturer, professor manji pulote NET SLET dovek nangji. Lake NCTE a-guideline lo. Lasi prapjin pen ilitum non advertisement pipo, process abang ke Education Department atum klem-ikbomlo, lasi la prapjin pen advertisement pipo. Laso aphrang neli nane pen kevan do pulote, kevan nangji do pulote along kepek aphai do teachers pulote ladak abang netum chingvaipo, laso neli ladak RD pen, RD N pen klemji aphan neli bor-iponpo. Lapen ke mohe dola Muhuri Rongphar akehai, dak kopine ka lang kadore do, o pusi pu, lang kejun, lang kachotiki arat atum siksakpik. Lasi Muhuri Rongphar akehai irrigation department do bodi Pobitro. Malo dak ke Gotom ma irrigation. Onang bodi, Durga. Nang dak survey tha, survey pen do pulote EM ta dolo dak, chingvai nang non halaso central pen kevanji a-scheme he, ladak piludun chong de. Dak prapjin pen nang survey ra report nangpidun non. Lala, ake, pen ke Rajen Rongpi akehai, ason ta alangli ke neli secretary lo, alang ta alangphan si in charge pilo, lapen alangliphan voreng avarsai kipi nang do, alangli ke penan kapathudun ke-un ta dolo, lapen kaprek kaprek alangli lahai kapathu ahin kejapon ke alangsi japonlo, lasi lahai keklemponji aphan neli hala Rajen Rongpi mona karju ateng pen keklemponji aphan bor-iponpo. Lapen ke mohet kipu hala Traditional Village Development Council. Lake neli along kaprek kaprek kapangdakponlo, ladak ke chairman abang ke lake rong asar atum si chovekpo, lake MEC ta batlonglelo. Lake chairman ta avelo, lapen mane EM atum ta cholonglelo, lake nangtum Karbi rong asar atum si lake chovekpo lake. 25 Sixth Schedule amendment lo pulote, lasi nanglitum atangka abang nanglepo, lapen nanglitum halaso amendment det pen aphi along te nangtum aphan kesengponji aphan nelitum nangtum pen ako chingvai chingsai pen, masi nangtum chairman piji ma, masi nangtum haladak vice chairman piji ma, member piji ma, lapen PPC asai angdeng nangtum klemji ma, je rong asar atum ahong pharla pen chenglok, nangtum kachingvai chingsai ahong pharla pen chenglok lahai keklemponji aphan ta lake nanglitum si arpu en unpo ladak abang ke. Lapen atangka ta nangtum alongsi nanglepo lake. La 125 Sixth Schedule amendment along te Article 280. La mohet Raja ke tame MOU, MOS 1, 2. Laso alamdon kachetok apotsi je autonomous state ke longlelo pute. Lata lo isi abang ke je Article 280 ke tangka van ta chokche, lake Panchayati Raj nangmandetpo. Lasi la kadokave MOU along tame alangli Elwin Teron si kacherapdunlo, laso ta Doctor Joy. MP ningjelo, je neli alangli ningjelo, je neli MP haidet te parliament along, Hemprek aphuthak neli ningjedunji. Laso ateng ke non kedamtang budget along dobo, halaso dobo mo non ingtonkok non, niphai kep pensi chengthuji. Halaso kecheng ahut, je President speech, halaso President speech aphuthak, laso kachoro lapen ke, halaso aphuthak kachi-debate, discussion and debate, halaso ahut, je ke BJP MP atum, bang 280 do, 280 angbong pen, je bang throksi vet kipi. Laso angbong ke North East angbong pen Amarsing Tisso ino kelongdun cheng. Anu kaprek aphan pipe, Assam pen ta ave, lapen ke Assam pen ke la Amarsing Tisso ino, Nagaland pen ta ave, Mizoram pen ta ave, Manipur pen ta ave, lapen Arunachal pen ta ave, lapen Sikkim pen ta ave, la BJP MP ke. Amarsing Tisso alangli ruling party pen alangphan avarsai pilo. Kachoro lapen President speech aphuthak, kachoro lapen laso aphuthak kachingvaiji aphan, laso speech along alangliphan kipi ke kijutsi, je Prime Minister nini Parliament along vangve, seta la last arni abang ke laso vanglo, nini aphi vanglo, halaso kevang ahut alangli, je alangli reply pipo baji 5, baji 5 pipo, alangli MP aphan kipi, Amarsing Tisso kehai aphan ke 4:55, minute 5, minute 5 angbong alangli Prime Minister ta vanglo, aphi abang kapijut abang ke, je baji, minute 4, minute 20 lo. Je 5 pen ho 5:15 lang. Alangli kecheng abang ke 4:55 pen kapijut ke ho 5:15 lang. Mane minute 20 alangli apor enlo. Lapen nelitum Article 20 pen ke kesong Bharat arong along ketok dak Article 244A. Halaso aphuthak ta implement nangji, pichun nangji puke Prime Minister, Home Minister, Defence Minister, Minister kedo-an, MP kedo-an, angno si alangli vaida klarsap pen Karbi Anglong arat akemang, halaso Hemprek alam ningjedunlo, alangliphan ilitum ning aklong pen iri charjat pisi lang kon nanglitum. Kachelem kali, non Dorsing Ronghang tame, lapen ke Birsing Engleng tame, thak assembly along ningjedunlo. Local MAC kelelepin adim, MLA kelelepin adim, MP kelelepin adim, minister kelelepin adim, officer atum kedamlepin adim si kechengsi lo, Chinthong constituency along Morap along pen chengponlo, rat pen an, anchorapet pen sai angdeng kachechak an abang keklem pilaplo, lapen vangthusi ako Mugasong, lapen vangthusi ako Chupikolo, lapen vangthusi ako Inglong Kejoi, lapen vangthusi Borpung Tarapung, lahai adim vangbom vangbomsi laso klemponbomlo, lapen ke non abang ke dak a constituency sin dam pensi rat atum pen chethan chimungji, lapen rat atum akesung kapejokji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum laso asai angdeng ke kedengpo, lasi rat atum alongsi damnangpo, council angton si dak kevan laplo, principal secretary pen chenglo, secretaries kedo-an, officers kedo-an, dak vanglaplo, EM, lapen ke EM kedo-an, MAC kedo-an ta, dak pini vangsi MLA atum ta nangdunlo, lasi rat pen kachingki kachethan asai angdeng, la non nelitum booklet ason tiyarji isi isi constituency, rat atum nangpi-an application isi booklet tiyarji, laso det pen ke nelitum ako chiklo jonni aphi tender sender callpo, ako laso chiklo jonni aphi van pen anijok sompo, ningkan isi angbong lahai asai angdeng kapatangji aphansi bor-iponji. Sir, nangli Sarupathar jasemet kevang pen ladak rat atum kachingki kethan kesung nei kopilo nangli thekponlo? Dak kesung nei ke hala dak Pinpur alote ateng lo tovar. Tovar pen adim kachelai kelang pen tovar abang ke neli non ako abang ke pen an kedengpon dolo dak, lasi prapjin pen laso ningkan angbong tender ta callpo, lapen ke apor nangji ningkan isi angbong si chunji lahai ke, lahai black topping akam angse dak ke, lasi lahai tovar tangji aphan klemponpo, lapen dak isi abang ke dak kachotiki arat atum aphan lang sisa koku, halaso mo-et Mohori Rongphar, Mohori Rongphar, laso nangkarju ateng pen dak irrigation department atum aphan hukum pilo, dak scheme kedengpon pen rat atum kachotiki arat atum, late avarsai kelong dia. No, sir. Sir, Dopani alang, Dopani alang lo, Assam angkang ke kachinine abang komlo, seta la mohor kedokok pen sangti ke paruhum ra dapat ha, Aron re pen pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen lake le ponpo, Forest Department atum aphan le hukum pi-et, jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen thang hukum pipe pin pensi lahai asangti phur pulote lake dak ke ne. Sir, anke dak son hala arphek katiki atum mohor kedokok ajoksi arphek abang ke anam kejum si jor nangkok lo pusi katiki arat aphan ne nangli ahin pen kopilo sir, aning katiki. La katiki arat atum ke mohor mane lake dak ke mama halatum abang ke kenam pon ke latum ta. Halatum kenam pon lake, lasi la, laso abang ke latum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke je latum aphan endun nangji. Latum aphan, pine la mohor atum aphan latum aphan tangka poisa endun nangji pu ke dak nelitum hukum pipe. Sir, tangte tadi la lake dosi la, non ke abang ke sengkan la, jasemet, tadi Riso Nimso Rong Aje la, labang ke Delhi pu alam abang ke ne pangdak le he, seta ladak kachingvai la. Te Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke dak Karbi People Hall Taralangso alongsi biver si keme. Ladak si neli pudam abang ke. Seta dak Delhi ta bidam ta me he. Seta ningkan esek pen abang ke dak Karbi People Hall Taralangso kebisi. Hadak abang ke ilitum dak party dhorom chipupe pin pen Karbi Anglong Day pusitame pon pen, hadak Prime Minister aphan hang pen ilitum ajil dingklui pen kachesong hala Autonomous State alam aputhak pini ta pangdak longpo pu aphan. Sorry.